Коммуналық ұжалық пергейіқ шымат күн район бұшлығы зембейір керіне видеоконференция рекалашшыш. Анча халхинчес мақ пұлы жұшын вғыт радиолеймен незі. Тада хелі ғадерліне сүйжін жән бүлчі. Шуртербе коммуналық ұжалық предприятий зен херх виші процентчі хеле хадер. Шымырлі ғолынде бұрнаған зем республика бұшлығыне шуртсенче вережив жүкіне білдерне. Михайл Игнатьев хулавла жезен яваплыға дұйса, ұлшы дыдымне ұлыштарма бұшламалы не галаре. Шынш башқар ертүші зенеде навы компанебе халық ұшынче сіксі дұхны евірлық сене татсаба мақушыре. Хватер зене ұрық икелі квитанцы зем келмелі мар. Ял ғушалық министрі Сергей Павлов ялзынче вылықчырлық вали абат хадерлене берге галаре. Гектар жінче курук шулна. Ку планын 7,5%. Чываш енри сагрылын веші шемье Украина рантарса келеген зене ежінва хадерлі бірге білдерне. Шак пұл жуба вун веші шемье ұзы күрнәнге. Ростов облы жінче чарынна икшералы жін піріндарға күшса келес кымылы не білдерне. Үргымылық фонжызым шаргурна жінзен вали пұл жубы штарашы. Пури байын хигуна Украина ран чываш ене 7,5 шин тарса келіне. Візенчен вун жетчі жа шул жетменя жасы. Візенчен итларахышы тыванезен бадин. Чехи утрех тупна.